Praise the Lord, ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, Subrai Jisuni khakchangma norok joto bai tongthung. Ani Khristoni takhuk bukhukrok, tini ang kaisa kok norok bai salainani muchungo. Tamoni bagwi hinkhe tabuk buini ha-o wngo hwnwi khnamani, tabuk chini Tripura ha-o bo wngwi tongo. Buini ha-o omo hai hamya hwnwi khnamani, tabuk chini dophani bisingo bo omo hai hamya wngwi tongo. A kok tamo norok sai de man? A kok obo se. Chwla bai chwla hamjagwi tonglaimani, bwrwi bai bwrwi hamjagwi tonglaimani. Amo bwswk khe sumsok kotor norok sai da man? Norok sai manya khuna. Aboni bagwi norokno ang koinai puilani simi paithak jora nainani bagwi. Tamoni bagwi hwnkha khe chwng Elambago porikha hwnkhe nugo abo hai bororokni majra tamo. Omo hai wngkha hwnkhe borok tamo wngnai? Wngwi mano tabuk nini sajwk, wngwi mano nini sajla, tini chwla wngwi achaimani bwrwi hai khe tongo, bwrwi wngnani muchungjago. Chwla wngwi achaimani bwrwi wngnani muchungo, bwrwi wngwi achaimani chwla wngnani muchungo. Omo hai bororok tamo wngnai, borokni majra tamo kwlainai, abono tini chwng Elambakni bisingtwi silaiwano. Ani Khristan takhuk bukhukrok, chengnani swkang obono sanani muchungo, jotono sumsok khlaio, jotono mistake khaio, jotoni chaya khaio. Haiphano chaya o mang kwlai tongnani ya. Nwng sititwi kua bakhlai khe hwnkha khe kwlainai. Jodi nwng nini yasku jora twi pungphuru, a jorao nwng sikha hwnkha khe twi lombya sini swkang nwng yogwi mannai. Aboni bagwino jora tong sini kha kiphildi. Jodi nwng bwrwi twtwi, bwrwi twtwi chwla hai wngna muchung hwnkha khe jora tong sini swlaidi. Chwla twtwi nwng bwrwi hai wngna muchung hwnkha khe jora tong sini kha swlaidi. Haiya hinkhe nwng morkeni lamao se himwi tongmani kwlaio. Praise the Lord. Hallelujah. Lebi 18 ni 22. Bwrwi bai chwla thulai twi khe chwla bai chwla ta thulai di, abo selengma singcha. Bwrwi bai chwla thulai twi, chwla bai chwla ta thulai di, eba bwrwi bai bwrwi ta thulai di. Chwngno Elambak srai srai khe sao. Abo belai kheno selengma singsa se. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, chwla bai bwrwi hamjak laiwi, kaijak laiwi, Kaitorni hiyali bwsa bwtwino yachago. Phiya bwrwi bai bwrwi hamjak lai tongnani bagwi Elambak chwngno saya. Chwla bai chwla hamjak lai kaijaknani chwngno Elambak saya. Chwla bwrwi wngdi hwnwi bo chwngno Elambak saya. Bwrwi chwla wngdi hwnwi bo chwngno Elambak saya. Kaitor swnammani le chwla bai bwrwi khe se swnambo. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, tabuk norokno ang kaisa swngnani muchungo. Kaitor nono chwla hwnwi se swnamo, a chwla swnamani kaisa le purpose tongo. Nwng a purpose no saimanyaui nwng jodi bwrwi wngnani muchung kha hwnkha khe, nwng Kaitorni a uansukmani, Kaitorni a plan, aboni birudde, aboni against, aboni kena wngwi nwng samung khlai tongma kwlaio. Nwng Elambago pori khe nugo, chwng joto nugo, Kaitorni kena ari kebo phano bokhorok tisaui bachai manya kho. Kaitorni kena ari rok kebono phano hamsama nukya kho. Jodi nwng Kaitorni a swnamnaisani kena wngkha hwnkha khe, bo nono swnamwi rwma bai nwng khusi wngyaui nini muchungma bai nini tongthok twi nwng khainani muchung kha hwnkha khe, eba nwng khlai kha hwnkha khe, nwng kotor majra berjakgano. Aboni bagwi jora tong sini kha kiphildi. Ani Khristan takhuk bukhukrok, tabuk Tripura o bo chwng nugwi tongo, kwbangma chwlarok tini borok bwrwirokno hamjakya, phiya chwlano se hamjago, borok chwla bai se kaijaknani muchungo. Kwbangma bwrwirok nugo je borok chwlano hamjakya, bwrwino se hamjago, o borok yakrokbo raui tongo. Belai kirima sinsa tabukni dino ani Khristoni takhuk tei bukhuksong baksa baso, tamo khlai sinai, ang hamjagwi se thangkha, tabuk ma kaijak sinai bwla. Hamjakmani bo kaisa lama tongo he diba? Hamjakna muchungo nwi hamjaknani paya ble. Chwla twtwi nwng chwlano hamjagwi bo bai kaijakna muchung khe abo bahai wngnai. Ese poito khainai borok hwnkhe le abo belai se chaya. Praise the Lord. Hallelujah. O kaijakmani eba hamjak laimani obo sudu srapsani bagwi ya. Omo swrapsa tongthogwi thangnani bagwi ya. Omo wngkha thwiyasak jora bihik bwsai khusi khe tongnani bagwi se. Chwla bai chwla hwnkhe bahai khe bihik bwsai wngnai. Bwrwi bai bwrwi bahai khe bihik bwsai wngnai. Obo norok bo kisa uansukna nango logic bai. But tini baksa borok sao chwla bwrwi wngwi nai mano, private part rok swlai mano. Kaitor nono chwla se swnam rwkha hwnkhe nwng tamni abono swlaina muchungma? Jodi nwng swlai kha, abo nwng swnamnaisani against, swnamnaisani kena wngwi se nwng tongo, phiya a swnamnaisani kena ari wngkha hwnkhe nwng sai mano, a swnamnaisa bwswk phan gwnang, bwswk kotorni kotor, bwswk bugrani bugra, nwng komorwi thangnai. Tabuk chwng Elambago porikhe nugo, Rom chapter 1 ni 28, oro tamo nuk? Chwng 27 ni theke pori laianw. Abo haino chwlarokbo bwrwirok bai tongyaui chwla bai chwla belai waijalaiwi tongo. Solontia Paul srai srai sakha, borokni a jorao wngkha, phiya muitu narwkdi Sodom bai Gomorrah bo omo haino wngkha. Bwrwi bai chwla tonglaiyaui, bwrwi bai chwla hamjaklaiyaui, chwla bai chwla se waijaui tonglai sio. Omo bwswk se lachima sinsani kok. Tabuk chwng nugo homosexual hwnwi. Ani Khristoni takhuk tei bukhuk song khoroksa borok ano sakha, bo, "Brother, obono twi nwng kok salaina nangnai, omo belai kirima sincha wngwi tongkha." Tabuk chini Tripura hayungo chini dophani bisingo bo tini a Sodom bai Gomorrah o wngma hai tabuk wngwi tongo. Nwng ang poito khlainai borok a kokno saya khe sabo sasinai? Nwng ang poito khlainai borok abono kebeng ya khe sabo kebeng sinai, hai khe komorwi thangnai. Tamoni bagwi chwng Lebi 18 ni 24 o porikhe tamo nuk, borok omo hai samung hamya tangma bai borok sakno leta pata khaikha, tai borok hano bo kwthar ya khlaikha. Ani Khristian takhuk bukhukrok, a sumsok chwngno sak baithang kwthar ya khlaio, tai chini hano bo kwthar ya khlaio Kaitorni bwskango. Tabuk oro chwng porikhe nugo, chwla bai chwla lachima sincha samung tangwi tonglaio, hakhe abo baino borok samung hamya tangma twi akol mano. Bible chwngno srai srai khe sao, chwla bai chwla tonglaimani abo ekdom samung hamya. Bwrwi bai bwrwi tonglaimani abo ekdom samung hamya, mane khe sumsok. Chwng nugo Jisaya 59 o, "Norok samung hamya tangma bai Kaitor bini mwkhangno norokni bwskangni norkha." Chwng a sumsokno a samung hamya. Ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, chwng jotono bahan bwthwini borok jorao chaya khlaio, jorao mistake khaio. Tini norok ani kokno khnaui tongkha hwnkhe jora tongkho, kha kiphildi, kha swlaidi, Kaitor bai nakarjakna twi khe nini tomungno swlaidi. Nwng chwla, chwla hai khe tongdi. Nwng bwrwi, bwrwi hai khe tongdi. Nini acting ta khaidi. Nini character no ta swlaidi. Kaitor nono naithokjagwi aswk kaham khe swnamani. Bahai khe nwng a Kaitorni a swnammano ba nwng pogwi thangkha. Elambago chwngno bwswk se kaham kwsa. Nini ama nono pogwi thang phano ang nono poglak. Nini hamjaknaisa Kaitor nono aswk naithok khe swnammani no nwng bahai khe aswk nosto khlaikha. Nono o swngcharni borok naislerjaknai, o swngcharni borok nini bagwi kok hamya sanai, phiya nwng le ani bwskango morok se, kotor, precious kuk se, ang nono belai khe hamjago. Ani Khristian takhuk tei bukhukrok, tini hamjakma manani bagwi nwng sakno bwrwi swnamkha. Tini hamjakma manani bagwi nwng sakno chwla swnamkha. Phiya nono hamjak kuknaisa o swngcharo ya. Nono hamjak kuknaisa nini kwthang Kaitor se, Subrai Jisuni thani phaidi. Bo se nono hamjakma rwi mano. Nini bwkhao je a hamjakmani bai kangwi tongmani, o kangmani no supungwi mannai, abo sudu Subrai Jisu Khristo simi se. Aboni bagwi twi kangjak borok ani thani phaidi, ang norokno twi ok khupia jat norokno twi rwnai, twi kangya jat ang norokno rwnai. Jisu simi se chwngno rwi mano, chini bwkhani muchungma, chini bwkhano fulfill khlainai sudu Jisu simi se. Aboni bagwi ani Khristian takhuk bukhukrok tamo sakha chwng 1 Korin 6 ni 9 o tamo sa norok saida man. Samung hamya tangnairok norok Kaitorni hao ha banta maya norok sai manya da? Ani Khristian takhuk bukhukrok, ang norokno sanani muchungo. Samung hamya tangnairok Kaitorni hao ha banta manya, ang samung hamya khlaikhe ang bo Kaitorni hao ha banta manglak. Phiya jodi nwng tabuk chwla tei chwla hai khe tongyaui, nwng bwrwi tei bwrwi hai khe tongyaui tongkha hwnkhe, o tongmung bai nwng chuknohao ha banta na mano? Absolutely manglak. Ani Khristian takhuk bukhukrok, omo Soitanni chalak se. Soitan tini nwng ano tini khwiyo khiklai tongo. Bini a khwiyo khiklai tini chwngno obo chuknohani lama hai, khusini lama hai, tongthokni lama hai khe phunugwi chwngno bo morkeo khiklai tongo. Morkeo chwngno sotonwi tlangwi tongo. Kha kiphil di. Jora tongkho, kha swlai di. Kaitorni thani nakarma san di, tomungno swlai di. Jodi nwng swlai ya hwnkhe ang nono sanai, nwng o swngcharo tongphuruno nini mokolni mukti aswk klaino, nini bwkha aswk khe bayano, aphuru khoroksa bo tonglak nini ganao bachanai, aphuru khoroksa bo tonglak nwng bai baksa tongnai, aphuru nwng lachima sincha mannai, aphuru nwng jwngjalo klainai, aphuru nwng tekto mannai, aphuru nini nokni borok nono yakarwi rwnai. Tamni bagwi hwnmale sumsokni majra le abono tekto manani. Te tabuk jora tongkho kha kiphilnani nango ani Khristoni takhuk tei bukhukrok. Chwla nwng chwla hai khe tongdi, bwrwi nwng bwrwi hai khe tongdi. Ang norokno tabugo bar bar sao. Phiya buitali buitala wajarwi sinal chuta waijawi tongkha khe chwla bai chwla, ang le norokno sanai, norok morkeni lamao himwi tongo, norok komorwi thangnai salsa. Tei kaisa obo ba lachima sinsa chini dophao. Chini dophao lachima sinsa. Kwbangma kok tongo sajaknai, but ang tini norokno sana muchungo, o sumsokni tongmungno yakar di, abono khibi di, amo chaya, swlai di. Kaitorni phola bai twi duljak di, bo nono phan rwnai nini langmano swlainani bagwi. Ani Khristoni takhuk bukhukrok, phaidi, o kokthaino khoroksa tei khoroksano chwng tun laiano, jeno borok o kokthaino khnaui borokni langma swlaijagwi, borokni tongmung swlaijagwi, Kaitorni thani o kwrwngwi tongwi tei sumsok bai hakchal khlai tongmanani bagwi phaidi chwng jotono koktun tun laiano tei jotoni bagwino chwng suri laiano. Kaitor norok jotono hamari khlai tongthung. Amen.